Marcelo Ebrard dio a conocer por medio de su cuenta oficial de Twitter que el avión Boeing 737-800 de la Fuerza Aérea Mexicana llegó a Bucarest, Rumania, por el equipo de la Secretaría de Relaciones Exteriores encabezado por el jefe de oficina. Equipo de la Secretaría de Relaciones Exteriores encabezado por el jefe de oficina Daniel Milán en Rumania, compartió Ebrard. En Rumania se encuentran más de 22 compatriotas. El embajador de México en Rumania, Guillermo Ordorica, dio a conocer que ya se encuentran seguros y ya con nosotros. Luego de un vuelo aproximado de 4 horas, se señaló que realizaría una escala más de 2 horas aproximadamente en Canadá, esto para posteriormente hacia Bucarest, Rumania.